Енді біраз сұрақтар қойылып жатыр. Серік, бізде тамаша Айдар бар. Яғни келген қонақтың өзінің арнайы шеруі деген, е? Дәл қазір алдыңда тақтада тамаша 11-дей орындаушы тұр. Топы бар арасында, е? Көптеген әндердің, қазіргі таңдағы хит әндердің орындаушылары. Былай жасайық, 10-ші орыннан 1-ші орынға дейін қойып берсең, қазіргі таңдағы хиттің деңгейіне байланысты. Қай көп, қай ән көбіне көп хит аталуда? 10-ші орыннан 1-ші орынға дейін өзің шеру қойып берсең. Шын ақиқатын бірақ, е? Жасырмай, мынау досым ет, танысым ет емес. Жоқ, негізі мына жерде мынандай отыр да. Мысалға, өзінің мерзімі бар да бұл әндердің. Бір уақытта шыққан әндер бар. Қай ән көбіне көп осы көрермен ықыласына бөленді, хит айналды, соған байланысты ғой. Оның шорын кім? Негізі қиын. Қорқып, енді көпшілігі батып. Жоқ, шынымен де, өйткені, мысалға, Алоны бір алтай тыңдаса. Иә. Yeah. Мысалға, дәл солай. Соған сәйкес 10-дық жаса енді, соған сәйкес 10-дық жаса. Иә, мысалы. 10-шы орыннан бастайшы, Серік. Мына жерге кімді жабыстырамыз? 10-шы орын. Өзімді қойын 10-шы орынға. Жоқ, бұл шыны керек. Жоқ, мен өйткені 2 жыл өтті бұған. Дұрыс қой, иә. Яғни өзіңді 10-шы орынға қоясың. Жақсы. 9. 9 Айқын, ерке қыз. Жанар, айта берсін 8-ші орын. Серіктің ойынша 7-ші орында кім? 7-ші орында. Марсель, е? Марсель 7. Жақсы. Артынша тағы да. Серік болса Айлаубек? 6. 6. Қайтесің өзгені? 5. 4. 4 байқа. 4 байқа. 3. Үш қаншайым? Екі. Қайтадан, хитте бөлесің, е? 91. Мен маған мысалға әнін айтты. Жақсы, тамаша. Және бірінші орында Алло Еркес Махамет, Төреғали Төре. Тамаша, енді көпшілік көрермен келіспеуі де мүмкін, бірақ бұл жеке өзі Серіктің жасаған ондық болатын. Көңілден шықты ма? Жақсы, рахмет дейміз, айдарымызды аяқтаймыз.